Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry. Panie profesorze, ale Maćku tak naprawdę, gdyż jesteśmy na co dzień kolegami, przyjaciółmi, więc nie będziemy się tym razem tytułować. Bardzo Cię proszę, żebyś opowiedział, jak to się stało, jak do tego doszło, dlaczego zainteresowałeś się możliwością wyjazdu na wyprawę polarną, czy to Ty byłeś inicjatorem, czy tylko brałeś udział. Opowiedz nam o początkach. Tak, początki rzeczywiście są szczególne i zawsze staram się podkreślić, że początkiem naszych wieloletnich badań działalności polarnej na Spitsbergenie było Studenckie Koło Naukowe Geologów. Grupa studentów trzeciego roku zebrała się w sali mikroskopowej przy ostatnim stoliku pod oknem i jeden z naszych kolegów powiedział: chłopaki, on zawsze zaczynał zdanie od chłopaki, jedźmy na Spitsbergen. Ja byłem tam 2 lata temu z klubem alpinistycznym, fajnie tam jest, jedźmy. No i wprowadziliśmy to w czyn. Rok trwały przygotowania, bardzo dużo dostaliśmy poparcia ze strony wydziału. Pojechał z nami, z grupą 7 studentów pojechał młody doktor Adam Piestrzyński, obecnie profesor naszego wydziału. Więc początkiem poważnej aktywności geologiczno-naukowej na Spitsbergenie był pomysł i działalność studencka. I to zupełnie inne wyprawy. To były wyprawy, które samo zorganizowanie wyprawy było wyczynem. 1983 rok. Nie było papieru toaletowego, jedzenia, picia, nie było skąd wziąć mądrych ubrań. Rektor, który też wtedy mieliśmy rektora geologa, wsparł nas, podarowując kufajki i gumowce. I to zupełnie wyczynem było wyjechać na Spitsbergen. Program naukowy to była rzecz, która się na tym dopiero budowała na miejscu. Czy byliście jedynym zespołem, który działał i działa do dzisiaj w Arktyce, czy też są jeszcze inne polskie zespoły, które biorą udział w wyprawach polarnych? Wtedy troszkę była taka spontaniczna działalność polarna w Polsce, za wyjątkiem poważnych stacji polarnych, które funkcjonowały już wtedy. Gdy studencka wyprawa rekonesansowa się zakończyła, dalszą część działalności AGH poprowadził mój ojciec, profesor Andrzej Manecki, który pokierował kilkoma wyprawami, liderował programowi naukowemu i zadbał o to, żeby się ten kierunek działalności rozwijał. Dziś jest to działalność, którą ja przejąłem w dużym stopniu i prowadzę to przy wsparciu młodszych pracowników, profesora Jarosława Majki i dr Karoliny Kośmińskiej, którzy stanowimy taki trzon naukowy wypraw. Wciąż to są tak zwane wyprawy AGH, to są tak zwane wyprawy regionalne. Natomiast Polska jest unikalnym krajem, ponieważ jednocześnie prowadzi czynnie działające całoroczne 2 stacje polarne. Jedną w Arktyce, na Spitsbergenie, a drugą przy biegunie południowym, na wyspie Króla Jerzego na Antarktydzie. Zresztą być może zostanie reaktywowana 3. stacja Dobrowolskiego, bo tej zimy odbyła się nieduża polska wyprawa, żeby i tą stację rekonesansowo odwiedzić, wysprzątać i przygotować do ewentualnego zainstalowania sprzętu geofizycznego działającego zdalnie.
Ta stacja na Spitsbergenie, stała stacja polarna, która tam funkcjonuje, to jest niezwykle ważny element polskiej obecności w Arktyce. I to jest miejsce, które bardzo, czy instytucja, która bardzo pomaga wszelkiej działalności polarnej i naukowej Polaków z różnych stron, z różnych instytucji, z różnych uniwersytetów. Powiedziałeś na początku, że przyszedł kolega i was zachęcił do tego, żebyście pojechali na Spitsbergen. Ale gdybyś miał ty dzisiaj powiedzieć przez pryzmat tych wszystkich 40 lat, co ciekawego tak naprawdę dzieje się na Spitsbergenie z naukowego, praktycznego punktu widzenia, dla geologa, dla badacza polarnego, w jaki sposób byś charakteryzował, opisał, zachęcił do tego, żeby się wybrać na wyprawę polarną? Jako geolog to patrzę na Spitsbergen takim okiem przyrodnika. Spitsbergen jest dość specyficznie zbudowany jako ten fragment ziemi, gdzie mamy klasycznie wykształcone podłoże krystaliczne, stare skały, na tym płasko ułożone warstwy jak tort, młodsze skały osadowe, a na samym wierzchu współczesne lodowce, osady lodowcowe, rzeki. I to jest tak trochę, jak sobie mały Jasio wyobraża budowę powierzchni Ziemi. Natomiast nasze zainteresowanie naukowe geologów z AGH skupia się właśnie na tym bardzo starym podłożu geologicznym, bo kryje to wiele tajemnic. Są to skały, które powstały ponad 1 miliard lat temu jako osady morskie lub skały magmowe. Czyli to było kiedyś na powierzchni Ziemi piaskiem, mułem. I potem przeszło dość dramatyczną historię. W pewnym momencie te osady zostały zagłębione pod powierzchnię Ziemi na głębokość kilkunastu kilometrów. Potem zostały zmięte, sfałdowane, podgrzane, poddane ciśnieniu, zrekrystalizowane, wydobyte na powierzchni Ziemi. Niektóre z tych skał drugi raz przeszły podobny cykl. No i samo zadanie pytania sobie, jakie to procesy spowodowały, że skały zagłębiają się pod ziemię. Potem, że skały pojawiają się z powrotem na powierzchni. To już są niezwykłe zdarzenia, którym staramy się przyjrzeć. Zadajemy sobie pytania, kiedy to było, dlaczego coś takiego się zdarzyło, w jakiej części kuli ziemskiej wtedy ten fragment skorupy ziemskiej się znajdował, jakie to ma powiązania z całym szerokim kontekstem geologicznym dookoła. Natomiast oprócz tego jest jeszcze ta tak wspomniana przeze mnie warstwa skał osadowych na powierzchni, z którą mniej mamy do czynienia, jak my akurat jako zespół geologów ze Spitsbergenu, geologów z AGH badających Spitsbergen. Częściej się nam zdarza zwrócić uwagę na te powierzchniowe warstwy, które bardzo silnie odbijają zmiany klimatyczne na Ziemi. Lodowce, osady lodowcowe, to widać, jak to się zmienia. Jeszcze wrócimy do zagadnień klimatycznych. Opowiedziałeś o takiej esencji waszych badań, a spróbujmy popatrzeć na to okiem takiego człowieka z ulicy, który chciałby się dowiedzieć, co się po kolei dzieje, jak dochodzi do tego, że przygotowujecie wyprawę polarną, ile wcześniej trzeba rozpocząć przygotowania, jak to wszystko wygląda, co trzeba kupić, jak się dostać na miejsce, co się dzieje podczas wyprawy, jak wygląda codzienność na wyprawie, jak później wrócić, zapewne próbki trzeba ze sobą przywieźć, jak to przetransportować. Opowiedz o takiej logistyce i organizacji. Tak, to jest przedsięwzięcie. Zorganizowanie takiej wyprawy to jest logistyczne przedsięwzięcie. Przy czym już wspomniałem, że kiedyś samo zorganizowanie wyprawy to był wyczyn. Dziś znacznie więcej wysiłku wkładamy w to, żeby przygotować program naukowy, natomiast znacznie mniej
wysiłku od nas wymaga przygotowanie logistyczne. Czasy poszły naprzód, inaczej to się dzieje, jest łatwiej. Pomaga nam też trochę współczesna technika. Na Spitsbergen się leci prosto, kupujesz bilet lotniczy, wsiadasz w samolot i lecisz odrzutowcem na Spitsbergen. Tam jest położone najdalej na północ wysunięte lotnisko międzynarodowe, na którym lądują odrzutowce i linie lotnicze, niektóre tam po prostu regularnie latają. To znacznie upraszcza całą logistykę. Natomiast już tam na miejscu poruszamy się zazwyczaj wynajmując jacht motorowy lub inny środek pływający, który nas przenosi regionalnie z miejsca na miejsce, bo geolog nie może za każdym razem jechać w to samo miejsce. Za każdym razem na wyprawie, na kolejnych wyprawach odwiedzamy różne miejsca, rejony Spitsbergenu. Więc korzystamy z motorowych jachtów jako sprzętu przewożącego nas regionalnie po okolicy. Dawniej nocowaliśmy w stałych budowlach. Często korzystaliśmy z chat łowców niedźwiedzi polarnych, z takich historycznych budowli, które wciąż jeszcze przetrwały na Spitsbergenie. Natomiast dziś coraz rzadziej to jest możliwe. Spitsbergen jest rezerwatem, parkiem narodowym i tego typu budowle są pod ochroną. To miało wspaniałe piękno. Mieszkało się w takich chatach jak w schronisku. Dużo czasu zabierało nam samo podtrzymanie się przy życiu. Czynności codzienne, gotowanie, zbieranie opału, szykowanie całego tego domostwa, podtrzymanie ciepła, spanie na pryczach drewnianych w puchowych śpiworach. To miało swój urok i to również zabezpieczało nas dość dobrze przed ewentualną wizytą niedźwiedzi polarnych, więc to miało wszelkie zalety. Wodę czerpaliśmy z okolicznych potoczków powierzchniowych, co czasem była lepsza to woda, czasem gorsza. Ubikacja była za najbliższą skałką. Mieliśmy swój znak. Jeżeli wiosło z flagą było podniesione w górę, znaczy, że ubikacja jest zajęta, więc żeby na siebie nie wdepnąć do ubikacji, zawsze trzeba było wziąć ze sobą strzelbę na wszelki wypadek, żeby nas nie zaskoczył jakiś niebezpieczny sąsiad. No i to było takie tak zwane husowanie, czyli mieszkanie w husach, w chatkach. Mnóstwo czasu spędzaliśmy na tym, żeby przeżyć. Trzeba było nazbierać drewna, trzeba było wiele czynności wykonać codziennego schroniskowego życia. I to trochę odbierało czas poświęcony na pracę naukową, przez co wyprawy były bardzo długie, trwały nieraz 6-8 tygodni. Dziś to już troszkę inaczej wygląda. Mamy mobilne wyprawy używające bardzo nowoczesnego sprzętu. Namioty indywidualne, namiot świetlica, mamy agregat prądotwórczy, mamy w środku piec, który służy do suszenia butów i ubrań, gazowy. Mamy kuchenkę gazową. Używamy komputerów, komórek, aparaty fotograficzne ładujemy. Mamy telefon satelitarny, z którego wprawdzie nie korzystamy na co dzień, bo minuta rozmowy kosztuje tam 10 zł czy coś, ale w nagłych wypadkach, jak na przykład zapomnimy, jaki jest przepis na zrobienie pierogów, no to do babci dzwonimy, żeby się poradzić, jak to trzeba zrobić. I dzisiejszy sprzęt jest również inny. Polary, odzież termiczna, wspaniałe karimaty, świetne śpiwory, wyśmienite namioty. Sprzęt jest nieporównywalnie lżejszy, nieporównywalnie lepszy i znacznie jest bezpieczniej niż było kiedyś. Wciąż zdarza się, że śpię w czapce, jak jest rzeczywiście zimno, ale jak już wspominamy
ociepleniu klimatu, to muszę powiedzieć, że coraz częściej bywają piękne, słoneczne dni, a ponieważ jest to dzień polarny i cały czas jest dzień i noc jest dzień, więc idę spać przy pełnym słońcu i zdarza się, że w namiocie się robi potwornie gorąco. Nie ma gdzie przestawić namiot pod drzewo, żeby było w cieniu i robi się ciepło. Ostatnie wyprawy organizowaliśmy również przy użyciu jachtu motorowego, gdzie w ogóle nie nocowaliśmy na lądzie stałym czy na archipelagu, na wyspie. Nocowaliśmy wyłącznie na eleganckim jachcie. Mieliśmy prysznic, mieliśmy podane jedzenie, wymyte naczynia, wspaniały komfort pracy. Mogliśmy iść w teren na kilkanaście godzin, wrócić zmęczeni, wypocząć i na drugi dzień znowu iść do pracy. Znacznie efektywniejsze naukowo są dzisiejsze wyprawy niż te, które organizowaliśmy 40 lat temu. W twojej opowieści przebija dla mnie taki obraz dosyć komfortowego życia. Zaczęło się bardzo przyjemnie od tego lotu odrzutowcem. Potem przez chwilę opowiadałeś coś o szczelbach, o różnych innych rzeczach. Potem znów było o nowoczesnym sprzęcie, o jachcie. Czy tak wygląda każda wyprawa? Czy każdy może pojechać? Czy zdarzają się jakieś niecodzienne sytuacje, które wcale takie komfortowe i przyjemne nie są, związane z obcowaniem z florą, fauną Spitsbergenu, z jakimiś niecodziennymi sytuacjami, ze zmiennością pogodową? Tak, pogoda to jest jeden czynnik. Polarne niedźwiedzie, każdy się pyta o polarne niedźwiedzie, bo to jest też istotny czynnik. Ja oczywiście pokazuję slajdy i zawsze opowiadam. Slajdy słoneczne, niebieskie niebo, my uśmiechnięci, żeglujemy, podróżujemy po lodowcach, po Morzu Grenlandzkim. No bo wtedy się robi zdjęcia, jak jest śliczna pogoda i jak wszystko się dobrze układa. Natomiast no, ta podróż, pobyt i działalność na Spitsbergenie, nasi znajomi Czesi to nazywali to, że to jest piękny sport, ale głównie transport. Bo my po prostu najczęściej przenosimy z miejsca na miejsce różne ciężkie rzeczy. I to jest nasza główna działalność codzienna. Albo wędrujemy z ciężkim ekwipunkiem w teren, w góry, kilkanaście godzin, żeby rozbić namioty i pomieszkać w górach, w terenie, gdzie trzeba zrobić badania dalej od brzegu. Albo rozładowujemy jacht i nasz sprzęt, albo załadowujemy, albo wciągamy ponton na brzeg. Stale coś przenosimy, stale coś łazimy. Nie chodzi się tam ścieżkami, chodzi się na kierunek, więc teren jest trudny do chodzenia. Łatwo jest zawsze o jakieś zdarzenie i trzeba mieć bardzo ostrożnym być, żeby nie sprawić sobie jakiegoś kłopotu, nie zrobić sobie jakiejś kontuzji. Mieszkanie w namiotach, w górach, na morenach, to też jest pewne wyzwanie. Trzeba mieć zawsze w pamięci jednak, że w pobliżu chodzą białe niedźwiedzie. To jest zwierzę, które nie ma naturalnych wrogów i stanowi poważne zagrożenie. I my trzymamy warty, jeżeli nie mamy innych zabezpieczeń. W obozach stacjonarnych mamy zabezpieczenie w postaci płotu z petardami, który ma nas chronić przed ewentualną wizytą niedźwiedzia polarnego. No i nieuchronnie wypadki się jakieś zdarzają. Nasze przywitanie ze Spitsbergeniem wyglądało dość dramatycznie. To była moja pierwsza wyprawa, moje pierwsze kilka dni na Spitsbergenie, mój pierwsze dotarcie do terenu, w którym mieliśmy wykonywać badania geologiczne. I nasze przywitanie ze Spitsbergenem wyglądało tak, że wylądowaliśmy w katastrofie lotniczej. Helikopter, którym lecieliśmy, rozbił się, spadł z 90 metrów, gdy zawisł w powietrzu, żeby lotnik wybrał miejsce do lądowania. Nastąpiła awaria i helikopter spadł. Nikt nie zginął. No ale to pokazuje, że nieoczekiwane rzeczy się dzieją. Na szczęście przez te 40 lat za bardzo
więcej jakichś wypadków nie było. Ja byłem jedyną osobą, która jeszcze uległa wypadkowi. Zdarzyło się, że uległem poparzeniom w 1988 roku i musiałem ciupasem wracać do Polski, bo tam klimat nie sprzyja gojeniu się oparzeń. Powietrze jest sterylne, nie ma bakterii wspierających gojenie się skóry i jest wilgotno. Ale chwalić Boga, nie zdarzyły się nam żadne poważne wypadki podczas pobytu i wyjazdów na Spitsbergen. No, wspominam jeszcze o tym polarnym niedźwiedziu. Obecność polarnych niedźwiedzi to jest rzecz, o którą się wszyscy pytają, dlatego że to stanowi poważne zagrożenie. Są przepisy norweskie, które kategorycznie i ostro wymagają od nas, żebyśmy byli zabezpieczeni. Z jednej strony w środki odstraszające polarne niedźwiedzie, a z drugiej strony zawsze w broń palną, którą powinniśmy użyć w sytuacji śmiertelnego zagrożenia. Na szczęście staramy się wzajemnie się unikać. Rzadko się zdarza, żeby niedźwiedź był chory lub głodny, żeby miał ochotę zaatakować człowieka. Zazwyczaj udaje się nam wzajemnie wypłoszyć. Niedźwiedzie wypłaszają nas, a my staramy się wypłoszyć niedźwiedzia. Czasem zdarzyło nam się, że nam niedźwiedź jakieś magazyny żywności czy inne rzeczy zjadł i poszarpał, ale w zasadzie większych dramatów nie było. Przy tym wszystkim, ja mówię o tych zagrożeniach, z którymi żyjemy, ale to również stanowi o tej wielkiej przygodzie. No bo rajdowanie pontonem po Morzu Grenlandzkim to jest wielka przyjemność, ale jednocześnie pewne ryzyko. Obcowanie z przyrodą to nie jest na Spitsbergenie niekoniecznie właśnie z tymi polarnymi niedźwiedziami, ale są lisy polarne, są renifery, które też nie znają człowieka i się nie bardzo boją. Mnóstwo ptactwa, wspaniała roślinność, kwiaty, tundra. Jest kolorowo. Spitsbergen latem jest kolorowy, zielony i to nie jest, jak często sobie ludzie wyobrażają, żwirowisko przykryte lodem. To jest piękna przyroda, kontrastująca pejzaż górski, lodowy z Morzem Grenlandzkim daje wspaniałe przeżycia. Ambicją naukowca jest, albo przynajmniej powinno być, dokonanie odkrycia, ciekawego odkrycia w swoim życiu, mniejszego, większego. Co byś powiedział na temat odkryć, które były Twoim udziałem, Twojej grupy badawczej, naukowców, z którymi współpracujesz, którzy biorą udział w wyprawach polarnych? Co ciekawego odkryliście, z czego jesteście szczególnie dumni? To jest pytanie, które pozwala mi wyróżnić dwa etapy z mojego życia polarnika. Przez pierwsze lata zupełnie inaczej prowadziliśmy działalność, niż to się robi dzisiaj. W latach 80., 90. działalność badawcza wyglądała inaczej. Podejście polarne, podejście naukowców było inne. Gdy wyjechała wyprawa rekonesansowa wyprawa studencka, bo tak to dzisiaj należy traktować, ta pierwsza wyprawa, to stwierdziliśmy, my byliśmy studentami 3. roku, już to AGH nas przygotowało trochę do tego, że rozumieliśmy, po czym chodzimy, jak te skały wyglądają. Mieliśmy książki, mieliśmy publikacje, mieliśmy mapy wtedy istniejące. Zdumiewało nas to, że nie bardzo pasują te opisy do tego, co my faktycznie znajdujemy tam w tych górach. No i stwierdziliśmy, że jest konieczność wykonania mapy geologicznej rejonu dookoła stacji polarnej, bo nie da się prowadzić badań geologicznych, dopóki nie zrobimy jakiegoś inwentarza, co tam tak naprawdę się znajduje. I przez te pierwsze 10, kilkanaście lat wyprawy wyglądały w ten sposób i praca naukowa nasza wyglądała w ten sposób, że myśmy wyjeżdżali w teren, pobieraliśmy próbki, zaznaczaliśmy, jakie skały w jakim miejscu pobrane były, przywoziliśmy je do kraju i tu drapaliśmy się po głowie, co teraz z tych skał można wycisnąć, jakie informacje, bo to trochę
Takie badanie skał to wygląda trochę jak przesłuchanie. Bierze się takiego delikwenta i trzeba z niego wydusić całe zeznanie, jaką historię przeszedł. On gada dziwnym językiem, ta skała ma swój język, my musimy ten język zrozumieć i tłuczemy go różnymi metodami analitycznymi, żeby nam powiedział, kiedy jest data urodzenia, kiedy przeżył jakieś straszne przeżycia, kiedy została podgrzana, kiedy została przyciśnięta ciśnieniem, kiedy została sfałdowana, kiedy została wyniesiona na powierzchnię ziemi, dlaczego? Dlaczego została podgrzana, dlaczego została zagłębiona pod powierzchnię ziemi, potem wydobyta. To my to przesłuchanie tymi różnymi metodami stosujemy. Jedna skała jest bardziej gadatliwa, inna skała mniej, zależy od tego, jaki ma skład, czy się poddaje tym badaniom. No i to był pewien schemat badań w mojej pierwszej części, początkowej części kariery geologa spitsbergeńskiego. Dziś zupełnie inaczej to się pracuje. Współpraca ze wspomnianym profesorem Jarosławem Majką czy z dr Katarzyną Kośmińską, Karoliną Kośmińską wygląda w ten sposób, że my przygotowujemy przez rok lub dwa program naukowy, zanim pojedziemy na Spitsbergen. Kiedyś rok czy dwa trwało przygotowanie logistyczne wyjazdu, a dziś naukowe. My najpierw pracujemy naukowo, zadajemy pytania, stawiamy problemy, wybieramy na mapie miejsca, w których jest duża szansa, że znajdziemy odpowiedź na postawione pytania i rozwiążemy problemy, które wciąż nurtują geologów arktycznych i jedziemy w konkretne miejsca, zrobić konkretne pomiary, pobrać konkretne próbki i wykonać na nich konkretne analizy. My się najpierw zastanawiamy, co zrobić, a potem badamy. A dawniej było tak, że my najpierw zbieraliśmy próbki, a później dopiero zastanawialiśmy się, jak je zbadać. To jest olbrzymia różnica w podejściu i olbrzymia różnica w efektywności i znacznie bardziej nowocześnie się teraz pracuje. Efektem pierwszego okresu badań, koronnym efektem naszych badań była mapa geologiczna, która powstała w 1993 roku. Zamierzona mapa terenu w okolicach Polskiej Stacji Polarnej. Kilkanaście kilometrów kwadratowych zostało skartowane i ta mapa stanowi jakąś podstawę do dalszych badań. Tak się składa, że to jest akurat w rejonie, gdzie na Spitsbergenie odsłaniają się najstarsze skały z podłoża, więc mówiące nam o prehistorii tego całego archipelagu, o powiązaniach z Grenlandią i z wyspami okołogrenlandzkimi i tak dalej. Dzisiejsze badania, jak wspomniałem, wnikliwe, wykwintne, drogie instrumenty analityczne wykorzystujemy, żeby badać mikroskopowej wielkości składniki mineralne, żeby odpowiedzieć na pytania, jaka była temperatura, w której skała powstała. To jest możliwe dzisiaj do wyznaczenia. Kiedy ta temperatura, tą temperaturę skała osiągnęła? Jakie były kierunki fałdowań i ruchów i zgniatania tych skał? Kiedy następowały te ruchy? Dlaczego one następowały i jaka była geologia otoczenia, która spowodowała, że te skały uległy takiemu pomięciu po fałdowaniu? Jaki jest wiek zdarzeń geologicznych? Niektóre mikroskopowej wielkości składniki mineralne, które są wielkości mikrometrów, w mikroskopie elektronowym trzeba to oglądać, zachowują ślady zdarzeń geologicznych z kilku etapów. Niektóre sprzed miliarda lat, niektóre fragmenty sprzed 0,5 miliarda lat. I odpowiednio dobrane techniki i odpowiednio dobrane, badane obiekty pozwoliły nam dorzucić cegiełki do ogólnej wiedzy o tym, jaka jest geneza i historia i ewolucja tej części Arktyki. Kiedy wydarzały się geologiczne zdarzenia, jak to się wiąże regionalnie z pozostałymi fragmentami kuli ziemskiej na dnie Oceanu Arktycznego i w okolicach Grenlandii
na północ od Syberii i tak dalej. Zatrzymajmy się jeszcze przy tym przesłuchaniu, kiedy pokazywałeś ruch, jaki jest wykonywany podczas przesłuchania, no ale potem, no oczywiście na myśl nam przyszło podstawowe narzędzie geologa, ale zaraz potem wspomniałeś o wielu wykwintnych narzędziach analitycznych. Opowiedz, co geolog robi, jakie podstawowe badania wykonuje w terenie, a jakimi potem narzędziami, jakim warsztatem metodycznym posługuje się już po powrocie z wyprawy polarnej. Najprzyjemniejszą rzecz, zdawałoby się, takiej działalności geologicznej jest sam wyjazd i kempingowanie w górach, zbieranie próbek, chodzenie po lodowcach, robienie mapy. Wbrew pozorom, równie emocjonalnie i atrakcyjne są później te badania, które się wykonuje tu w kraju, czy w Europie, czy w różnych laboratoriach na świecie, na próbkach, które zostały przywiezione ze Spitsbergenu. No niemniej praca geologa na Spitsbergenie jest o tyle atrakcyjna, że żeby wykonać badania, czyli dojść do miejsca, w którym chcielibyśmy pobrać próbkę, to trzeba tam dojść, dostać się jakoś. Przypłyniesz pontonem do brzegu, wyciągasz mapę i się okazuje, że trzeba w góry iść kilkanaście kilometrów do pracy. I to jest po prostu przejście. Tak jak się w Tatrach idzie na wycieczkę całodniową, no to my jako geolodzy na Spitsbergenie po prostu idziemy do pracy. 15 godzin w góry. Tam w górach siadamy, zdejmujemy plecaki, zaczynamy oglądać otoczenie, robimy pomiary w terenie. Oglądamy, mierzymy, dokumentujemy ślady przemian geologicznych, tektoniczne fałdowania, ślady czy powstawanie, znajdujemy minerały, które wskazują na pewne wydarzenia, które są przedmiotem naszych badań, czy są adresowane w naszych problemach. Wykonujemy pomiary, pobieramy próbki, robimy notatki, robimy zdjęcia, drapiemy się po głowie. To jest bardzo atrakcyjna część geologicznych badań, bo oprócz tej całej atrakcyjności samego wędrowania, to jeszcze jest ta wielka przyjemność, że w wielu wypadkach docieramy do miejsc, szczytów górskich, odsłonięć, na których prawdopodobnie nigdy żaden człowiek nie był, a bardzo często nie było tam żadnego geologa przed nami. Znowu nawiążę do klimatu i ocieplenia. To jest dość może kontrowersyjne, ale w niektórych momentach ja jestem bardzo szczęśliwy, że w wyniku ocieplenia klimatu wiele lodowców się cofnęło. Moi studenci mają szansę wejść w teren, którym ja byłem kilkadziesiąt lat temu i pewne badania poczyniliśmy i pewne pytania udało nam się postawić, na niektóre znaleźć odpowiedź, ale nie na wszystkie, a dziś lodowiec, który się cofnął o 5 kilometrów, odsłania nowe skały, których nikt nigdy przed nami nie widział, jak na Księżycu. I moi studenci mają szansę być pierwszymi ludźmi, pierwszymi geologami, którzy położą rękę na odsłonięciu, zbadają, opiszą i w pracy dyplomowej napiszą: na podstawie badań zupełnie nowych odsłonięć możemy udzielić odpowiedzi na pytania, które czekały 35 lat na znalezienie odpowiedzi. To jest niezwykła atrakcja i emocja tych badań geologicznych na Spitsbergenie. Więc te nasze odkrycia i przyczynkowe jakieś badania do zrozumienia całej Arktyki to jest jednocześnie wspaniała przygoda i przyjemność. Od momentu zebrania próbek aż po zbadanie niezwykle wykwintnymi, współczesnymi, nowoczesnymi metodami. Myślę, że my teraz płynnie możemy przejść, bo już zahaczyłeś o te kwestie zmian klimatu, ocieplenia.
Jak myślisz, czy faktycznie tak jest, że badania prowadzone w Arktyce pozwalają na wytłumaczenie, opis mechanizmów zmian klimatu i czy faktycznie tak jest? Jakie jest na ten temat Twoje zdanie? No, pierwszym objawem powszechnie dostrzeganym jest cofanie się lodowców. I ja już jeżdżę na Spitsbergen tak długo, że ze zdumieniem, wracając w te same miejsca, które odwiedzałem 30-40 lat temu, ze zdumieniem stwierdzam, że nie ma lodu. To są dramatyczne zmiany. Dramatyczne. Były przepiękne lodowce barierowe o ścianie lodu 90-100 metrowej, do których przypływały statki turystyczne, żeby turyści z Japonii zrobić sobie mogli zdjęcie pięknego lodu. Podpływamy pontonem w zeszłym roku. Nie ma. Lodowiec się cofnął kilkadziesiąt metrów. Wysokość bariery lodowej czapką by można nakryć. Znikają lodowce niezwykle szybko na Spitsbergenie. I odsłania się teren skalisty, żwirowy, osady, skały. I to ma zupełnie inne albedo. Odbijanie światła przez lód, ciepła, promieni słonecznych jest prawie 100%. Natomiast po zniknięciu lodu odsłaniają się skały i żwiry i osady, które absorbują światło słoneczne, nagrzewają się i to jeszcze potęguje i przyspiesza cały efekt globalnego ocieplenia. I w Arktyce to się dzieje kilkakrotnie szybciej niż w innych częściach świata. I my staramy się też uczestniczyć w tego typu badaniach. Byłoby głupotą nie zahaczyć o tą działkę zmian geologiczno-geochemiczno-klimatycznych, jeśli my to widzimy, jeśli to jest tak ewidentny, a jednocześnie tak atrakcyjny temat, bo głośny, bo kontrowersyjny, bo gorący. Więc nasze badania powierzchniowych wód, młodych osadów, świeżych zwietrzelin, które zostały dopiero co odsłonięte spod lodu, starają się wnieść jakiś udział, wkład w to, co badacze całego świata starają się zbadać. Tym bardziej, że ponieważ wspomniałem, że w Arktyce się to dzieje znacznie szybciej, jest to widoczne znacznie wyraźniej, a my mamy ten przywilej, że jedziemy w ten teren z powodów stawiania różnych pytań naukowych, to również i tą tematykę realizujemy i takie pytania stawiamy i takie badania prowadzimy. Tak, żeby pieniądze wydane na wyprawę i czas spędzony na Spitsbergenie był wykorzystany jak najefektywniej, żeby to nie była wycieczka. Powiedz, czy będziesz kontynuował swoje wyjazdy do Arktyki na wyprawy polarne? Czy nie znudziło Ci się? Czy nie uważasz, że już czas zakończyć swoją karierę w tym aspekcie? Czy też jeszcze dalej uważasz, że jest sporo do odkrycia i to do tego z Twoim udziałem? Wiesz co, ciężko jest wyleczyć się z tego bakcyla polarnego. Jeżeli ktoś pojechał na wyprawę polarną, to albo zaraził się tym i chce wracać, albo zraził się tym i nigdy więcej tam nie pojedzie znów. I w mojej karierze wieloletniej spotykałem i takich ludzi. I wyjeżdżaliśmy na wyprawy spitsbergeńskie z uczestnikami, którzy często trudno było przewidzieć, jak osoby, które jadą po raz pierwszy, zareagują na sposób życia, sposób przeżycia, sposób pracy, na wszystkie te zagrożenia i strachy, jakie nam towarzyszą. I to nie jest łatwe. Jest to działalność dość niebezpieczna.
I nie każdy ma chęć narażać się, żeby prowadzić jakąś działalność polarną, działalność naukową. Nie każdy znajduje w tym swoje hobby. No mnie się zdarzyło tak, że zaraziłem się tym Spitsbergenem. Po pierwszej wyprawie studenckiej część osób, studentów, którzy byliśmy na Spitsbergenie, postanowiła zorganizować wyprawę do Australii. I ja się do tego włączyłem, ale po kilku miesiącach wycofałem się z grupy organizującej wyjazd do Australii i przyłączyłem się do grupy organizującej kolejną wyprawę na Spitsbergen. No po prostu mnie to wciągnęło. Wyprawa do Australii, zresztą studencka wyprawa się udała, odbyła się i chłopaki tam pojechali. Nie wiem, czy żałuję. Chyba nie. To stało się jakąś częścią życia mojego naukowego, no bo to rzeczywiście stało się jakimś hobby, stało się jakimś moim warsztatem naukowym. No a przede wszystkim zawsze z dumą podkreślam, że przez tyle lat, biorąc udział w tak wielu wyprawach i bardzo wiele z nich organizując, mogę z dumą się pochwalić, że w każdej wyprawie zawsze uczestniczyli studenci. Albo studenci inżynierscy, albo dyplomanci magisterscy, albo doktoranci, bo są to wyprawy organizowane przez uczelnię, przez Akademię Górniczo-Hutniczą, której głównym zadaniem jest kształcić. I ta wyprawa, te problemy, które stawiamy, pytania, to jest wspaniały poligon do kształcenia nowych, młodych geologów. I to jest przede wszystkim sposób kształcenia. Kształcenie przez udział w realizowaniu prawdziwej nauki, w rozwiązywaniu trudnych, prawdziwych problemów geologicznych o światowej randze, o regionalnym znaczeniu, o znaczeniu dla całej kuli ziemskiej. To jest niezwykła atrakcja dla młodego pokolenia i przyciąga to najlepszych studentów, daje wielką satysfakcję przy każdej wyprawie geologicznej, której biorę udział i które współorganizuję. No poza tym wielką przyjemnością jest też współpraca z polarnikami. To jest specyficzna grupa ludzi, którzy, jeśli byli kilkakrotnie w regionach polarnych, to są ludzie, którzy rozumieją słowo współpraca, współżycie, jak nasze życie zależy jeden od drugiego tam na miejscu. Zawiązują się przyjaźnie na całe życie. Mam ten wspaniały komfort, że uczestnicząc czy organizując wyprawy polarne, ja mogę również dobierać sobie współpracowników. Ja mogę wpływać na to, gdzie pojadę, kiedy, z kim, co będę tam robił. Mam na to jakiś wpływ. W zespole, w którym realizujemy te tematy, to my decydujemy o tym, jakie tematy, w jakim gronie, w jaki sposób chcielibyśmy zrealizować. Oczywiście przede wszystkim, co ma sens. Poza tym stajemy później do konkursów o przyznanie finansowania takich wypraw i badań, zarówno w Polsce, jak i w instytucjach zagranicznych. No i te badania muszą mieć sens i rangę, żeby taki konkurs wygrać i finanse na badania dostać. Bez tego nie ma wypraw i nie ma tej zabawy. Także, no a poza tym jak mam zrezygnować z tego, żeby sobie pontonem desantowym porajdować po Morzu Grenlandzkim? No przecież no jak z tego zrezygnować? Albo iść po lodowcach na szczyty gór, z których 360 stopni dookoła jest widok. Mam świadomość, że jestem pierwszym, a może drugą osobą na świecie, która na taki szczyt wyszła. No i przygoda, która temu towarzyszy, zarówno taka przygoda terenowa, jak i przygoda naukowa jest wspaniała. I
I współpraca z młodymi ludźmi. W tej chwili 4 pokolenia zazwyczaj uczestniczą w wyprawie. Ja już się uważam za seniora w tych wyprawach. Profesor Jarosław Majka jest kolejnym już wychowanym na Spitsbergenie, na badaniach spitsbergeńskich naukowcem, który współorganizuje. Młodszym, kolejnym pokoleniem jest Karolina Kośmińska, adiunkt, doktor młody w naszej katedrze. Kolejnym pokoleniem są doktoranci, kolejnym pokoleniem są dyplomanci magisterscy i studenci inżynierscy, którzy w tych wyprawach biorą udział. I tak ta wielopokoleniowa działalność pod pretekstem badań spitsbergeńskich przynosi kształcenie na każdym poziomie kształcenia AGH. To wielka przyjemność i satysfakcja i no, nie znajduję na razie siły, która by mnie od tego odciągnęła. Mam nadzieję, że zdrowie dopiszę, a doświadczenia spotkań na Spitsbergenie z ludźmi w różnym wieku pokazują, że polarnicy często w poważnym wieku wciąż wracają na Spitsbergen. Należy do szczęśliwców, którzy jeszcze na Spitsbergenie spotkali profesora Siedleckiego, który jest teraz patronem Polskiej Stacji Polarnej na Spitsbergenie. Ja z nim pływałem po Morzu Grenlandzkim i to spina klamrą jakby pokolenia z lat 30. XX wieku, z lat 50., z lat 80. i teraz z XXI wieku. Także mogę się uważać za szczęśliwca. Maćku, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, spotkanie, za to, że zgodziłeś się tutaj przyjść, podzielić się swoimi refleksjami, opowiedzieć o tym, jak wygląda wyprawa polarna. No i życzę Ci tego, co powiedziałeś, że nie wyobrażasz sobie dalszego życia, zwłaszcza naukowego, bez wypraw polarnych. Życzę Ci, aby jeszcze wiele wypraw się odbyło z Twoim udziałem, abyś dokonał wielu ciekawych odkryć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie.